Assalamu alaikum, m baadiŋ Gambiyankoolu. Assalamu alaikum, m baadiŋ Brikama Nootunkoolu. Assalamu alaikum, Gambiya diŋo be duniyaa daa wo daa. I bee be waati wo waati to. M be moo bee kontoŋ na i too senuŋolu la niŋ i kontoŋ senuŋolu. Niŋ wo bota jee, bii n na kacaa kuŋo be ke la meŋ ti, wo le ɲiŋ ti peresidaŋo la fintoo, aniŋ the increase of taxes. M bee ŋa a moyi, peresidaŋo ye kankulaaroo ke, ka a fo ko, bankoo la tax, banku diŋolu ka naamoo meŋ joo puru ka mansakundaa taamandi, a ko wo naamoo be kafu la le. Bari ŋa a miira ko, ali a fo President Barrow ye ko wo maŋ ntolu tereŋ, baawo ŋa a loŋ ne ko a la mansakundaa foota siloo koo le, a la motoo a ka meŋ borindi baaroo kanata a bulu le, a te ɲiŋ bankoo mara noo la, a te ɲiŋ bankoo samba noo la. So Gambiya diŋolu lelu loota bataa siloo kaŋ, Gambiya diŋolu lelu loota tooroo siloo kaŋ, Gambiya diŋolu lelu loota bataa siloo kaŋ. Woto Gambiya diŋolu be paree la le ka wo bataalu taa, ka wo tooroolu taa, ka wo feŋo bee taa, baawo itolu faŋolu lelu ye wo ɲini i faŋo ye, anduŋ i faŋolu lelu be sondiŋ ka sii wolu kono. Bari Gambiya diŋolu, ali la peresidaŋo wulita State House, a be ali la naafuloo dundi kaŋ taamoo kono, taamoo meŋ ye a loŋ ko nafaa te a la Gambiya mansakundaa ye. A be ɲiŋ taamoo meŋ na teŋ, a be a yitandi la ali la ko bankoo ka taa koleyaa le kono, ko a la mansakundaa ka naa koleyaa koteŋ ne laa Gambiya diŋolu kaŋ. A be wo taamoo meŋ kaŋ, dalasi miliyoŋ 10 wo le be duŋ kaŋ jee, wo miliyoŋ 10o si tuu noo jee le, a ye laa n na bankoo la naafuloo kaŋ, n na bankoo la budgetoo kaŋ, ka a je ko i la budget deficits, i ɲanta ka meŋ soto, ɲiŋ 2023 budgetoo ye move a ye taa 2024. Bari a te wo ke la, a bi taa la le ka allowanceoo soto, a bi taa la le ka a je ko a la minister ye allowanceoo soto, a bi taa la le ka a je ko a la politicianolu ye allowanceoolu soto, i be kodoolu mennu ke la i la jifoo kono, a ka a je le ko n ka naa meet the people too le la. Bari wo le ye a tinna ŋa luŋ foloo meŋ peresidaŋo wulita, n ko ali ye ko peresidaŋo maŋ naa meet the people's tour la, peresidaŋo ka naa meŋ na wo le laugh at the Gambian tour. Laugh at Gambians tour. A ka naa wo le la. A be jele la, a loota ali la bantabaa to Pakaawu Njoku. A ko, ali la naamoo, ali ka meŋ joo, niŋ a ye a tara ko 50 le mu, ali be 50 koteŋ ne laa la a kaŋ, ka a je ko dookuwo meŋ ɲanta ke la noo ɲiŋ bankoo kaŋ wo ye ke. M be temboo meŋ to teŋ, bankoo be koleyaa meŋ kono, a maŋ moo kumpa. A ka meŋ yitandi ali la, mennu ka maani bootoo saŋ dalasi 1000, dalasi 800, ko a be kafu la le, a be ke la dalasi 1000, a be ke la dalasi 2000, dalasi 600. A ka ɲiŋ ne yitandi Gambiyankoolu la. A ko niŋ ali ka 25 le joo ka taa lapitaanoo to, ka jaatakendeyaa soto jee, a ko ali be dalasi 100 joo la le, wante meŋ tambita wo la, Adama Barrow ka wo le fo ali ye, Gambiyankoolu. Ali be looriŋ wo miitiŋ dulaalu to, ali ka buloo kosaayaa, ali ka wuri. Ay waay Gambiyankoo. Nte Gambiya la kuwo faŋo ka n jaakali. N ko, ɲiŋ tiɲaaroo, naafulu tiɲaa meŋ bee be ɲiŋ bankoo kaŋ, ali la peresidaŋo nene maŋ loo ka finti ali ɲaato, ka a yitandi ali la ko ŋa ɲiŋ tiliŋ ke, ŋa ɲiŋ ne ke, ka a je ko ka tilimbaliyaa bula Gambiya diŋolu la naafuloo la. Wo peresidaŋo be looriŋ ali ɲaato. A ka naa a ka a fo ali ye ko, niŋ a ye a tara nuŋ ko ali ka dalasi 5 le dundi maani bootoo kunto, ali be dalasi 10 ne joo la a kunto. Niŋ a ye a tara nuŋ ko ali ka dalasi 5 le joo ali la naamoolu la, ali be dalasi 200 le joo la bii, ali ka buloo koseyaa a ye. A ka ali kankulaa ko Gambia ka naa tooroo le kono. A ka ali kankulaa ko Gambia ka naa bataa le kono. A ka ali kankulaa ko ali la fentaŋyaa ka naa kafu le. Ali ka buloo koseyaa a ye. Gambiyankoolu. Gambiyankoolu, i ye a miira alitolu, Ala maŋ Gambia danka baŋ? I ye a miira Ala maŋ Gambia bulandi toora diŋolu kono duniyaa kono baŋ? Nte ka jaakali. Nte ka jaakali le Gambiyankoolu la mankutoo la, n ka jaahali le Gambiya diŋolu la maaɲaalu la. I ye bankoo dii mansa meŋ na, maani bootoo maŋ futa dalasi 1000. A ye ali laahidi, wante maani bootoo be dalasi 1000, a ye ali laahidi, a ko niŋ ate mansayaata a be maani bootoo ke la ali ye dalasi 600. Bii wo mansa le mansayaata, wo mansa le palaasoo taa ka ke peresidaŋo ti, ali be maani bootoo saŋ kaŋ dalasi 1000, dalasi 800, bari a naata bii, kunuŋ a la be ɲiŋ banku taamaŋ taamaŋo meŋ na, a ko ali ye ko ali be maani bootoo saŋ na dalasi 2000, dalasi 600. Ali ka buloo koseyaa a ye. Ali ka a so buloo la. Gambia, fo Ala ye n danka le baŋ? Gambia, fo Ala ye ntolu wuluu yankaŋ katoo dammaa le kamma baŋ? N ko ali ye peresidaŋo wulita a la State House, ŋa a siindi daameŋ Gambia la koridaa baa to, ka taa ɲiŋ bankoo kaŋ, ka bankoo diŋolu ke jelefeŋo ti. Ɲiŋ ne mu peresidaŋo la siloo ti, bari a ye a kumaasi le ka jele ali la, wo le ye a tinna a ko ali ye ko, niŋ a ye a tara nuŋ ko ali ka dalasi 5 le joo, ali be dalasi 10 ne joo la. A ye ɲiŋ a tinna a be wo fo kaŋ, because ali mu jelefeŋo le ti, a ye a je le ko alitolu nafaa te ali la, ali la miiroolu maŋ sahayaa. So ate ɲanta tuluŋ na ali la miiroo la le ka a je ko, ka ali landi feŋ na, meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke feŋ ti meŋ kummaayaata. Ntolu te n faŋo je la baŋ? Ŋa ɲiŋ ne fo n ko keebaa meŋ be looriŋ diboo la, niŋ moolu maŋ ite je looriŋ diboo la, ite ɲanta ka i faŋo je le. Niŋ a ye a tara fanuu ka tara looriŋ dulaa to daameŋ fanuu te a kummaayaata i fee, i be bo la looriŋ wo diboo la le, kaatuŋ hani a ye a tara moolu ɲaa maŋ ite je i ye i bondi wo diboo la, ite ɲanta ka i faŋo bondi noo wo diboo la le, i taa dulaa to fanumaa ɲaa be daameŋ to. Bari Gambia diŋolu, ali la kuwo ye n jaakali. N ko, peresidaŋo loota Pakaawu Njoku, a ko Gambia fondinkewolu ye i foɲo ka taa niŋ duuma siloo la. Ɲiŋ Gambia peresidaŋo, nte ko he does not have the moral authority to talk to the Gambian young people. Baawo a maŋ Gambia fondinkewolu muta feŋ ti. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. N ko, n kuŋo kaŋ jaŋ ne mu. Jaamaŋ na foreign minister came into this country. N niŋ a siita, n niŋ a kacaata. A ye meŋ fo n ye, wo le ɲiŋ ti ko ŋa project proposalolu dadaa, mennu ye a loŋ ko n be isinoo loo la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. N taata ŋa consultantoo hire, meŋ be wo project proposalolu develop la n ye. Bari a ye meŋ fo, wo le ɲiŋ ti ko n ɲanta diyaamu la n na bankoo la ɲaatonkoo ye meŋ keta peresidaŋo ti. Peresidaŋ, niŋ a ye a tara ko ŋa ɲiŋ kayitoolu dadaa, i be duŋ na peresidaŋo buloo kono, a niŋ i ye taa Jaamaŋ bankoo kaŋ, a niŋ i ye kacaa Gambia diŋolu la kuwo la, i be i siindi noo la bankoo kaŋ jee ɲaadii le. Wante i be i karandi noo la meccoolu la ɲaadii le. Itolu minnu ye ɲiŋ yiriwaa dookuwolu mennu ke la bankoo kaŋ jaŋ, niŋ wolu pareeta, i si naa ɲiŋ moolu seyindi naŋ, i ye naa naŋ, i ye tara dookuwo la wo isinoolu to, i si baluuɲaa sahayaariŋo soto, i si baluuɲaa kendoo soto. Fondinkee koteŋolu mennu be siiriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, mennu ye hamoo soto puru ka taama, wolu fanaŋ si sii noo ɲiŋ bankoo kaŋ kaatu i be dookuu dulaa soto noo la le, i si dookuwo ke noo daameŋ, i ye i la baluwo soto. Kabiriŋ 2017, Fo nte bota ofisoo to 2020, n maŋ peresidaŋo ɲaatilindi noo puru ka taa futa Jaaman bankoo kaŋ, aniŋ Jaaman mansakundaa ye kacaa, i be feeroolu landi noo la ɲaadii le ka n na fondinkeelu tankandi seyindiroo la, bii n be seyindiroo meŋ kono. Wo peresidaŋo le ka naa loo, a ka a fo ali ye ko, ali i foɲo ka taa niŋ kooma siloo la. Peresidaŋo meŋ ye a loŋ ko, bari depitewolu la ɲaatonkoo, depitee buŋo to, Sidiya Jaata la ɲaatonkayaa koto, i wulita jaŋ tiita ka taa Jaaman bankoo kaŋ, i niŋ i kacaata i ko peresidaŋo fanaŋ ye taa niŋ i ye kacaa. Peresidaŋo ko a ye a kalamuta le, bari a maŋ wo waatoo soto, a maŋ Gambiya fondinkewolu la waatoo soto. Ali ka buloo kosi wo peresidaŋo le. N ko, fo Pakaaw Njooku mitiŋo, wo luŋo le baŋ, Gambiya fondinkewolu jamaa niyolu tuta baa kono baŋ? Hani, nte ko hani, a maŋ ke wo luŋo ti. Bari kabiriŋ luŋ meŋ na wo accidentoo keta, Bakawunkoolu niyo kuyaata, Gambiya bee niyo kuyaata, baawo Gambiya tonkoŋ naanoo, a bee diŋo be wo moolu kono le mennu banta nuŋ wo kuluŋolu kono. President Barrow niŋ a la mansakundaa, i be deyiriŋ, a la minista meŋ marata fondinkewolu la, i be deyiriŋ, hani kuma kalimoo, i maŋ a fo ka niikuyaa yitandi Gambiya diŋolu la, ka niikuyaa yitandi wo wuluulaalu la, mennu diŋolu tuta wo baa kono. Wo moolu banta. Adama Barrow la mansakundaa be siiriŋ, i maŋ i la niikuyaa taa ka a yitandi Gambiyankoolu la. Baawo Gambiya diŋ kiliŋ, niŋ a ye a tara ko a faata, a ye a tara ko a la saayaa sunta dookuu noobaliyaa le la, a ye a tara ko a la saayaa sunta londintaŋyaa le la, a ye a tara ko a la saayaa sunta fahaamuribaliyaa le la, a ye a tara ko a la saayaa sunta feŋ ne la meŋ ye a loŋ ko mansakundaa la feere tiɲaariŋolu le mu. Woto waajiboo le mu mansakundaa ɲiŋ kaŋ ka finti ka niikuyaa dii Gambiyankoolu la aniŋ dimbaayaalu mennu foota i la moolu la. Ali la peresidaŋo ye baŋ, a be juturiŋ fondinkewolu la. Hani kuma kalimoo, a maŋ a yitandi ka a fo ko niikuyaa le mu ɲiŋ ti, i batu ŋa finti. Wo ɲanta ke la televised speech le ti, ka a la niikuyaa yitandi Gambiyankoolu la. Bari a maŋ Gambiyankoolu muta feŋ ti, a maŋ alu ke feŋ ti, wo le ye a tinna a ye a ɲintoo wulindi, a mina a be jele la ali la, a maŋ ali muta feŋ ti, anduŋ a te ali muta la feŋ ti, because ali maŋ ali faŋo muta feŋ ti Gambiyankoolu. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. This is the truth. You like it, that is the truth. You don't like it, that is the truth. The president don't have your time. The president do not care about you. The president do not care about the well-being of Gambian youths. This is the truth. Ali be siiriŋ, ali ka buloo kosi a ye, naa mina a la, ali ye wuri. Ntolu, where are we heading to as a nation? Where are we heading to as a country? Ŋa a miira ko, waatoo siita le ŋa karaŋ, waatoo siita le ŋa reason, waatoo siita le ŋa faham, waatoo siita le ŋa a loŋ ntolu ka muŋ ne ɲini, ntolu lafita muŋ ne la. Waaye Gambiyankoolu, ŋa meŋ je wo le ɲiŋ ti, Gambia maŋ a loŋ what they want. Gambia maŋ a loŋ itolu lafita muŋ ne la. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Bari ali m bee ŋa n tewo siti, niŋ mennu be motoo le kono ye motoolu la beltoolu bambandi, mennu be sinna taamoo le la ye i la kurtu beltoolu bambandi, mennu be laariŋ ne ye i la laadulaalu bambandi, kaatuŋ Gambia ka naa duŋ koleyaa le kono, koleyaa meŋ ye a loŋ ko a te moo kiliŋ kaari la. Bari tolu mennu ye a loŋ ko ali ka ali la naamoo dii tolu le la, i be baluu ɲimmaa soto la ɲiŋ bankoo kaŋ, i be kayiroo soto la ɲiŋ bankoo kaŋ, alitolu be halaki la ɲiŋ bankoo kaŋ, ali be toora la ɲiŋ bankoo kaŋ, kaatuŋ ko ali lafita wo le la ka toora ka bataa ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ i siita, i si a fo ali ye ko koleyaa mu duniyaa bee le ti. N ko bankoolu mennu seriousta, wolu bankoolu, wo democracylu, wo countrylu, wolu ka i la moolu la joolu lelu kafu, hani a ye a tara ko baawo duniyaa be koleyaa kaŋ. Bari ite la moolu be tenkundiŋ, ite la moolu doolu be jaŋ mennu ye a loŋ ko wolu ko i mu mansakundaa dookuulaalu lelu ti. Niŋ karoo faata, niŋ i ye maani bootoo saŋ, i buka dapansoo soto noo meŋ be i sii la fo karoo ye baŋ. Ite ko i ka naa tax le increase. But this is not a surprise to me. Juloolu le ye ite ke mansa ti, wo lelu ye kodoolu dii i la, wo lelu ka i ko, wo lelu ka i la biiroolu loo i ye. So ka wolu satisfy will always be something that i be tara la pareeriŋ ka wo ke le waati ye waati. Bari Gambiyankoolu, ali ali la beltoolu saba de, i ye bambaŋ. We are heading to a rough journey. M be koleyaa fo kaŋ ne bii. M be a fo kaŋ ko daaɲiniŋo koleyaata moolu buloo kono. M be a fo kaŋ niŋ doolu kontonta i buka siimaŋ. M be a fo kaŋ niŋ doolu daasaamata i buka kontoŋ. M be a fo kaŋ koleyaa be keeriŋ ne. Bari koleyaa meŋ ka naa naŋ, ali ali la beltoolu saba i ye bambaŋ. Wo le be tambi la koleyaalu bee la, baawo ali ka naafuloo meŋ ɲini, i be taxoolu laa la i bee kaŋ ne, anduŋ wo taxoolu fanaŋ, i be i bee daa kafu la le. Woto ali te bo la ɲiŋ mansakundaa nooma baŋ? Ali te bo la ɲiŋ mansakundaa to meŋ maŋ feŋ soto ali ye fo ka ali toora ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ? Bari ŋa a miira ko peresidaŋo be kumaasi maalu la, ŋa a miira a ɲanta futa la dulaalu meŋ to, Central River Region, Upper River Region, Lower River Region, ŋa a miira ko peresidaŋo ye yaamaroo meŋ kii ali ye, peresidaŋo ye ɲiŋ kumakaŋo meŋ kii ali ye, ka a fo ko Gambia pareeta ka taa bataa le kono 2024, wo ɲanta a kata la le, ali bee ye ali la mitiŋolu boycott, ali bee ye ali la bendundiroolu boycott, moo kana finti ka benduŋ ka a yitandi a la ko ntolu be protest kaŋ ne, m be protest kaŋ ne a la kumakaŋo la ka a fo ko bankoo ye a ɲaatiliŋ koleyaa la kaatu n na taxoolu i be kafu la ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Ali m bee ŋa m baŋ ŋa sii n na suwolu kono, ŋa a bula kiliŋ ye bankoo yaaraŋ yaaraŋ, niŋ a bataata a ye muru naŋ, a ye naa sii Banjul, a ye sii State House, kaatuŋ ko ntolu be bataa le kono, ka naa bataa doo kafu wo ma, n te a ke noo la. Bari ali te a ke la de. N ka ɲiŋ meŋ fo, Gambiyanoolu te a ke la. N ka ɲiŋ meŋ fo, ali be finti la, ali be wuri la a nooma, ali be donna a nooma, ali be buloo kosi la a nooma. I ka a munta ko niŋ Ala ye alitolu dadaa bulu kosoo niŋ doŋo niŋ wurewo niŋ kumabaa fo le kamma. Mansa meŋ wulita, if you go to serious countries, i taata bankoolu kaŋ, bankoolu mennu soobeyaata. Mansa la ɲiŋ too a be baayi la le, kabiriŋ a bota a la Pakaaw jooku mitiŋo la. Bankoo dulaa bee be kumakaŋo kii la a ye ka a fo ko Mansuula ke jaŋ na regiono kono, because of i ye kankulaaroo meŋ ke Pakaaw jooku. Ko i be taxoolu kafu la ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari n te a ke la. M bee be korontoriŋ, a ye naa naŋ. Bari kulu kaŋ sumunaa le mu ɲiŋ ti. Niŋ i be kuloo kaŋ, a be tara la jee le. Niŋ i be kuloo kaŋ, a be tara la jee le, ite le be a joo la. Ite le be a naafuloo bondi la. I be baroo je la, a be a la dimbaayaalu balundi la. N ko, peresidaŋo la daaɲiniŋo dammaa dammaa, meŋ ka domo State House, 152,000 Gambian dalasis. Atolu Gambia diŋolu le ka wo ke. 152,000 dalasis every day. Wo le ka tabi peresidaŋo la State House. Atolu le ka wo ke peresidaŋo. Peresidaŋo be dendikoo meŋ duŋ na, atolu le ka wo dendikoolu saŋ peresidaŋo. Peresidaŋo be kinoo meŋ domo la, alitolu le ka wo kinoolu saŋ peresidaŋo ye. Hani samatoo peresidaŋo be meŋ duŋ na, alitolu le ka a saŋ peresidaŋo ye. Wo koolaa ali kana joo dalasi 200,000, dalasi 205,000. Ali ka joo wo le la. A si ke noo 2024 budget, a ye kafu koteke. A ye taa dalasi 300,000. Ali be a joo la meŋ na kari wo kari. Wo kodoo ali ka a fo a ye ne wo landi. Kana wo maa, ntolu be i daa ɲiniŋ na, m be i feetoo fata la, i lafita taa la daa wo daa, niŋ i si i tiloo laa jee, m be i joo la, i lafita feŋ wo feŋ ke la, niŋ i ye a ke meŋ, m be i joo la a la le, i lafita taa la daa wo daa, m be i joo la a la le, niŋ i be bo la ɲiŋ bankoo kaŋ, i bi taa banku doo kaŋ, m be plane-o taa la ne, ntolu le be a joo la. N ka kodoo meŋ dii i la, ite te a maabo banke. I la suula te wo kaŋ. I la depansoo, i la jaata kendeyaa, i la taamoo, i la feŋ wo feŋ, ntolu le be a joo la. Gambiyankoolu be ɲiŋ ne ke kaŋ ɲiŋ president. A be a la joo kafu la doroŋ. A be a la joo kafu la doroŋ. Bari Gambiya diŋolu, a te naamoo talaa la ali ye de, a be naamoo fanaŋ kafu la doroŋ. Baawo naamoo la kafoo, wo le be ate la joo kafoo, wo le be ate la joo kafundi la. Fo ali buka ɲiŋ reason noo baŋ, ali buka ɲiŋ koroosi noo baŋ, ali buka ɲiŋ je noo baŋ ko waati ye waati alitolu la naamoo kafuta, ate la joo fanaŋ ka kafu le. Baawo ali la wo naamoo ali ka meŋ joo, wo le ka ate la joo kafundi. Ali te ɲiŋ teemoo to miira la, Gambiyankoolu, ali ye a je baŋ? Ali ntenkuŋo miira la baŋ? Mandinkoolu ka meŋ fo le, fankuŋ faŋ, ɲiŋ mu bintaŋ bere kono ɲoboriŋolu ti, fankuŋ fankuŋ. Ali ŋa n faŋo je baŋ, Gambiyankoolu? M be looriŋ daameŋ, ali ŋa wo je, ŋa a je ko ɲiŋ mansakundaa meŋ be siiriŋ, wo President Barrow la ɲaatonkayaa koto, i maŋ feŋ soto Gambiyankoolu ye fo tooroo niŋ bataa niŋ fuwaareyaa jawoo. I ye wo dammaa le soto Gambiyankoolu ye. Fo ali te ɲiŋ koroosi noo la baŋ, fo ali te ɲiŋ je noo la baŋ, Gambiyankoolu? M be moolu bee daani la Dukare. Ali ŋa jamfa presidentoo la, aniŋ a la ɲiŋ tootiimoo meŋ bi taa kaŋ, aniŋ a la ɲiŋ entourage meŋ bi taa kaŋ. Ali ŋa jamfa i la, ali ŋa protest, ŋa a yitandi i la ko ntolu be jamfa la ali la le. Baawo ali ye meŋ kankulaa ɲoomi too la kumaasi dulaa, wo maŋ diyaa Gambiyankoolu ye. Gambiyankoolu maŋ lafi wo la. Niŋ ali ye ɲiŋ ke, presidentoo be a loo dulaa loŋ na le ko, ŋa meŋ kankulaa Pakaawu Njoku, n maŋ ɲaŋ na ka a kankulaa, anduŋ feŋ ne mu meŋ ye a loŋ ko n te a ke la. M be bataa meŋ kono, n si tu wo bataariŋo kono. Bari niŋ n sonta ɲiŋ ne la, n fintita a kaŋ, ŋa a validate ko a ye meŋ fo wo le ɲanta ka ke, a tooroo niŋ a bataa, m be kuŋo kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, a te moo kaari la. A te moo kaari la. So m be moolu bee tentu la, m be moolu bee jayi la, m be a yitandi la ali la ko Gambiya mu ntolu lelu taa ti, niŋ n lafita a ye beteyaa, a be beteyaa la, niŋ n lafita a ye tiɲaa, a be tiɲaa la le. Bari niŋ n lafita Gambiya ye yiriwaa, a be yiriwaa la le. Bari niŋ n maŋ lafi Gambiya ye yiriwaa, a te yiriwaa la. Anduŋ ali ye presidentoo meŋ soto, hamoo te a la, a feeroo te a la, a londoo te a la, a makaamoo te a la, ka a je ko ka Gambiyankoolu bondi bataa kono, i be bataa meŋ kono. A ye hamoo meŋ soto, jikoo meŋ be a la, londoo meŋ be a la, wo le mu ɲiŋ ti ka ali dundi bataa kono waati ye waati. Gambiya diŋo be tu la bataa le kono, Gambiya diŋo be tu la ɲaanoo le kono, Gambiya diŋo be tu la niitooroo le kono, Gambiya diŋo be tu la fentaŋyaa le kono, fo janniŋ Ala be Gambiya keetaa la luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ. Woto ali ŋa n hakiloo tu, ŋa n faŋolu kanta, ŋa n faŋolu kanu. Tooɲaa, i si moo kanu, i si ɲanta ka i faŋo le kanu ka tambi moolu la. Woto ali ŋa n faŋo kanu, Gambiyankoolu, ali ŋa lafi n faŋolu la, ŋa lafi dahaa la, ŋa lafi n diŋolu la dahaa la, ŋa lafi n diŋolu la saama la, kaatuŋ dindiŋolu la saama, wo le mu Gambiya la saama ti. Woto m be moolu bee tentu la, m be i jayi la, ali niŋ ali baadimmaa lem Dembo K Kendo Kambi. Niŋ a ye a tara feŋ fota jaŋ meŋ kendeyaata, wo mu Allahu subhanahu wa taala la noo le ti. Bari niŋ a ye a tara fanaŋ feŋ doo fota meŋ maŋ beteyaa, wo mu nte la hadamayaa, hadamadiŋyaa, sondomeyaa la mancoo le ti. M be ali tentu la, m be ali jayi la, ala baraka baake, ali niŋ ali baadimmaa Dembo K Kendo Kambi.